Kotanya Inten. Pasar ikan kotanya Inten yang Badriang. Iya. Kampung Muka Terpinang Siang. Bisa makan, bisanya simpan Abang Ujang. Ya. Jangan dibuka, itu rahasia. Bajang-bajang bertali sutra, burung di sawah bermakan padi. Dilihat gampang, dipegang susah. Kalau jodoh pasti menjadi. Olah elok ae, olah elok ae. Sinja badasem, perete jaka sinja badasem. Kenging meser di Jakarta, kenging meser di Jakarta. Tolong apa pacar, tolong abdi mah tetep cinta bapak sebol ben, tetep cinta. Alau. Alau. Halo. Jajalin mic. Masih ada. Cocok. Mantap. Siap nenek-nenek pengen. Melotot-melotot ngeliatin. Gua kepret lu. Mantep mata lu suek ngedek mulu lu. Udah nggak soal. Masih ada. Nggak diikutin enakan. Terus. Dong, pada pegel dong, pinggang dong. Kagak mau berhenti kali ya. Terus. Aduh, aduh. Udah kayak mainan bocah. Besok mau cariin tukang bupet kok. Masih ada kok. Iya, aki-aki PA. Geblek. Tua bangka orang sekolah lu. Lu enak breneng-breneng lu pinggang gua sakit. Sambil ledek apa lu kong? Ledek mulu lu. Waduh. Gua bangkang segala ngikut panjang lagi. Mati gua di mana-mana ngeribetin orang gitu. Ini segala pakai nyengir lo. Wah, jangan punya gigi metik nyengir. Oh, gua tetrik gigi lu lo. Ngomelin siapa sih bang? Ono, aki-aki. Mana? Itu tukang bonang. Itu tukang bonang itu? Iya, ngeledek mulu dong. Emang kata abang aki-aki? Lah, lu lihat gitu ya, wek. Malah namanya jelek banget, namanya pletok gitu. Ya tambah, injak lu ah. Ngeledek mulu ah. Leliatan abang mah aki-aki ya. Memang giginya ora turunan anak seleng dia itu dong. Set, orang baru 16 dikatain aki-aki. Hah? Tukang bonang baru 16. Itu orang kayak gitu baru 16. Baru 16. Ah, ilok dong. Kan kagak percaya lo. 16 tahun. 16 jam lagi apa? Set, nih yang besok siang berarti dong ya. Ngomel mulu jadi apa sih abang? Lu belum tahu gua kali dong, gua biarin kayak gini kayak di sini jadi panjang. Iya. Lah di rumah gua jadi mandor budak. Mandor perumahan. Mandor sepiteng ledung. Pantes hitam. Ilok sepiteng angus. Kalau mandor mah bang, di mana-mana juga serem dan dandannya pakai batu. Gua gimana kurang serem dong, lah setan geng liat gua kesambet. Dandanan mandor mah bang, kagak di terminal, kagak di bagian perumahan, serem dandanannya pakai batu. Gue punya batu. Batu apa? Wah, batu gue mah cakep, pandan lumut. Sakti bang. Wah, no, gue gosok, gue jadiin kalungan, uset sakti buat dong. Kesaktiannya batu abang? Lagi kemarin, lagi mau hajatan teh bocah mau naik pun kelapa. Iya. Orang licin ya, nih, pakai batu gua dari atas jatuh, buah lu gue. Yang gak seleo cuman kakinya doang. Badannya mudah hancur gitu. Kalau masalah cerita batu bukan di daerah Pondok Gede Jati Asih aja bang. Emang lu punya batu ah? Lah di Plosiri ge punya saya batu. Batu apa tuh? Nih kenal gak bang batu apa nih? Pandan. Lah keler tejakar batunya. Pandan emas. Buset. Cakep dong ya. Lah murun. Emang RT punya batu tuh? Lah bening biar kayak gitu ya bang. Tembus. Tembus. Ada airnya tuh? Lah ada senter aja, nggak percaya mah. Dalam batu ini? Iya. Namanya batu cakep tuh nih. Kalau ada urat airnya mah. Ya bening kan? Iya tembus. Tembus ada urat airnya. Itu mancing terolok dong. Lah iya di dalamnya ada jablay lagi mandi. Dalam mana tuh? Batu. Ini dalam ini? Lah senter aja apa? Oh, jablaynya belader dong. Jablay orang punya sumur kali dia. Senter sama abang. Jablay ngebak gimana jadi? Ya bening kan? Iya. Tembus. Tembus. Ada urat airnya. Mancing terolok dong ya. Emangnya? Ini jablay kemana dong kagak ada dong? Emang kagak? Itu? Ya Allah dirajia kali. Hah? Udah digerebek. Batu belader ke jablay mulu. Ada sejarahnya nih batu pandan bang. Sejarahnya apa? Di kampung saya Cina punya utang bank 500 juta. Orang Cina? Iya. Cinanya belader utang mulu tuh. Materialnya bangkrut. Iya terus? Ditagih ceritanya sama bank. Cina ditagih-tagih sama bank. Banknya ngajak preman. Wah, malah premannya serem banget. Iya, jadi Cina ketakutan bang. Cina lagi merengket di samping rumah kandang ayam. Kabur dah tuh ceritanya Cina dari material perginya ke rumah saya. Ngapain tuh? Minta syariat sama saya kasih minjem batu pandan. Batu itu? Lah, terus? Tadinya mah bang, Cina utangnya banyak banget sampai 500 juta. Iya. Pas dikasih minjem batu, alhamdulillah ono Cina. Impas punya. Di penjara. Oh, PA bagaimana maju ya tuh batu. Bang, wait. Alhamdulillah ketemu sama orang kampung Pondok Benda. Iya. Dia di rumahnya Bapak Simin. Nah, bukan. Samin. Bukan. Unang. Atau teman Anang. Di rumahnya Bapak Nisin. Iya, rumahnya Bapak Nisin. Iya. Dalam rangka apa tuh? Dalam rangka acara pernikahan. Tuh kita ucapin bang buat Bapak Nijen sekeluarga bang ya. Benar. Nih mudah-mudahan dalam rangka hajatannya karang malam Bapak Nisin biar pada untung. Siapa? Oh Bapak Nisin. Set, Pak Nisin mah hajatan bang, kagak mikirin untung, kagak mikirin rugi. Kalau nanan lu mah hajatan rugi, topeng orang bayar budak. Lah dia mah lagi ngurusin anaknya bang. Lah dia ngurusin anak enak, lu besok balik jalan. Oh jadi kalau orang hajatan mah dikit banyak supaya ada untungnya. Ya, biar ada lebihnya topeng balik daripada naik mobil. Kalau hajatan pengen untung modalnya dua perkara. Yang pertama irit. Yang kedua jangan boros. Besok-besok orang sini kalau mau hajatan biar jajan dulu boros. Bukannya begitu bang. Emang apa? Cara yang pertama, hajatan dilarang bikin kue. Emang apa tuh? Soalnya zaman sekarang belanjaan serba naik. Oh udah serba naik. Pete di pasar naik. Pete naik. Jengkol naik. Jengkol naik. Kelapa naik. Kelapa naik. Tapi pemerintah zaman sekarang biar katanya yang lain serba naik, susu pasti turun. Susu mahal dong. Hah? Susu mahal. Kagak ngedenger iklan kali lu ya? Lah, lu nyegi gua tadi beli di Alfa dong, susu mah mahal. Jengkol naik. Jengkol kan naik. Pete naik. Pete naik. Kelapa naik. Kelapa naik. Tapi susu mah turun bang. Ya susu Indomilk. Susu nenek-nenek. Ya. Oh CPA ya susu nenek-nenek udah kate bung. Besok mana kalau lu ngeliat susu nenek-nenek lu ben jalan lu tunjang tuh susu. Buset udah kayak pun rambutan. Nah tuh nenek-nenek biar ada susu udah kuplak apa jadi ayah-ayah bangga ya om. Itu cara pertama. Itu yang pertama tuh. Hajatan pengen untung irit, cara kedua. Nih yang kedua nih. Nyari tukang masak kalau perlu jangan sembarangan. Memang apa tuh? Kudu milih-milih. Milih-milih. Kita cari yang perawan. Perawan mah belum bisa masak, masih sekolah. Belum kenal bumbu ya? Kagak kenal bumbu. Yang janda kali dong. Set, janda lagi bengis makannya. Memang apa dong? Lah dia orang kagak nyariin, lapar be hawanya. Iya kok bener kok, janda habis makan kenyang molor ya. Gua kalau udah janda di demo ini dong. Bagaimana hajatan supaya irit ada untungnya? Bagaimana hajatan irit untung ada lebihnya? Kita cari tukang masak nenek-nenek. Tuh, nenek-neneknya dunia. Cuman milih-milih. Masih milih-milih juga. Kalau perlu kita cari tukang masak nenek-neneknya, jangan yang sehat. Tuh. Lu nenek-nenek bagaimana dicari tuh? Kita cari nenek-nenek yang puyeng-puyeng dikit. Jadinya begawe doyan, makannya rada kurang nafsu. Tawarin nenek-nenek bapak nisin ya. Udah kok wak, makan dulu. Ongkoh-ongkoh ya pak. Ini saya malah lagi begawe. Lah kan nasinya kagak kemakan, ikannya orang kecolek. Ya buru-buru makan, budek nenek-nenek sakit ngerasain begini ada pahit. Cuman gila kubur aja nenek-nenek modal. Hajatan untung kagak, nah lilin nenek-nenek mau lu. Udah bang ah, jangan sok ngejelekin nenek-nenek. Lalu juga nenek-nenek di depan pada mangap ya. Nenek-nenek mah bang, jangan sok dijelek-jelekin. Nah, iya, nenek-nenek mah orang dulu nggak boleh dijelek-jelekin. Taruh kagak dijelekin ge. Nah, udah jelek-jelek dia mah. Saya mau nyakepin nenek-nenek, dibedakin di orang cakep dia mah. Ongkoan beda bang, nenek-nenek kampung Cibed sama Pondok Benda sama di Pelosiri mah. Emang beda? Beda. Oh, nenek-nenek mau di mana-mana aja sama dong. Saya di Pondok Benda lagi siang nenek-neneknya di perumahan, saya lihat pada peot. Pada keriput ya? Iya. Kadang-kadang kulitnya ditarik, dilepak begitu. Ya, nenek-nenek kayak karet ini kan ya. Itu mah di sini. Itu mah di sini. Makanya sekali-kali abang main ke Pelosiri. Bentar kapok, kita kali-kali main ke Pelosiri. Noh, lihat nenek-neneknya. Wah, oh, lihat nenek-neneknya. Nih contohnya kagak jauh, emaknya si Adung tuh. Namanya teh Wakanil. Lah kesamaran lu bego. Aduh, nama mah jelek banget, nama mah Kanil. Wah, ilah samar gunung main sebut bae. Samar gunung dari mana yang kemarin ini ketiban kelapa malu dong. Dari kapan sih bang? Kemarin ini 12 jahitan gue ngojekin. Kalau abang belum kenal sama orang tua saya kasih tahu namanya. Siapa ya? Nama emak saya Siti Murtopak. Siapa cakep dong. Lah nama warisan. Siti Murtopak. Nama emak saya Siti Murtopak. Kalau siang panggilannya Mpok Siti. Kalau malam nyopet sempak. Tuh. Si PA. Lemahnya turunan maling ini kan. Atau lebaran aja kagak salin. Kamu nggak salin gitu sempak satu mau kudu beli lu. Udah bang ah, jangan sok ngejelekin orang tua. Iya, orang tua mah orang boleh jelek-jelekin. Sebab kalau orang tua itu keramat berjalan. Tuh, keramat berjalan. Biar gunung manjur, guha angker, hidup tanpa ridho orang tua nggak bakal mulia. Lah emang apa sebab tuh? Hah? Sebab tanpa orang tua nggak bakal mulia. Apa sebab? Sebab kalau kata kiai, kata ustadz bilang surga di bawah telapak kaki ibu. Kata siapa? Ustadz. Ah, bohong ah. Dengerin kiai ceramah. Bilang surga di bawah telapak kaki ibu. Emang iya kata mama dedeh. Gue mau nggak percaya pisah. Udah kagak percaya mah. Gini kemarin gue lihat telapak kaki mah gue teh ayam mulu ah. Lah itu kagak pakai sendal. Lah mak gue nyakin biadras lah, gue beli sendal putus mulu. Emang jalanan blok pakai sendal keceblok putus. Maksudnya bang, ridhonya orang tua kita tuh ridhonya ilahi. Ya kalau orang magong habis nginjak tai ayam. Soalnya di Al-Quran ada hadisnya. Bagaimana? Tuh, makanya model saya nih, kata emak saya tetong, adung. Iya. Panggilan topeng lu biar banyak. Iya, kata Wakanil tuh. Jangan disebut bego. Memang nama emak si Kanil jadi segala jangan disebut. Kata emak saya tetong, adung. Iya, terus? Panggilan topeng lu biar banyak. Iya. Mudah-mudahan nanti kalau udah banyak mah anak buah lu si Buluk ajak ke tanah. Buset, kita pergi ke tanah suci. Tanah longsor. Aduh, PA, ini orang-orang pergi haji, gua kependem ya. Tapi biar saya jadi panjak topeng di rumah emak saya belum pernah bang terlepas kudungan. Ah, udah jadi haji dong ya? Botak. Botak. Bego emaknya botak ngaku. Biar emak saya botak, ke rumah mah batako. Iya, udah gedong ya? Udah batako. Iya, di permanen. Sebelah kiri Batak, kanan rumah engkau. Rumah lu di mana adanya tuh? Lah saya mah adanya di tengah. Batako. Sebelah kiri. Ini Batak. Sebelah kanan. Sini engkau. Saya lagi nyempil. Situ mengontrak budak. Lagian abang segala pengen ke tanah suci, panas di sono mah bang. Ah ilok. Beda sama di kampung Pondok Benda. Beda dong ya. Di Arab mah emang gurun pasir, hawanya panas. Panas. Sekarang abang pengen ngerokok dah kalau di sono nih. Pengen ngerokok nih. Kagak bawa korek. Nggak punya korek. Di sono kan ada batu. Ada batu emang sedang panasnya ya. Emang hawanya panas. Abang cabut tuh rokok dari bungkusan. Iya. Abang gores aja di batu. Set nyala dong ya. Patah bego. Ya sama geblek. PA lu. Lu orang dengerin gitu. Lah tuh orang dengerin orang ngomong. Liur goresin di batu kagak sono kagak di sini ya patah. Bang, ah, nih dalam rangka pesta pernikahan. Oh, dalam rangka pesta pernikahan. Kita ucapin itu bang buat kedua mempelai. Iya. Lah kapan sih tiap-tiap orang ngadain resepsi pasti ada ucapannya. Kalau ucapan ulang tahun, nah kita ngucapin selamat panjang umur. Kalau pernikahan, selamat menempuh hidup yang baru. Kalau sunat, selamat merubah bentuk yang baru. Tadinya, sekarang pakai helm. Berapa huruf kata nikah? Nih, 5 huruf kata nikah itu ada artinya satu persatu. Huruf pertama N. Nilai utama untuk menghadap penghulu. Yang kedua I. Ikatan rumah tangga yang harmonis. Ketiga K. Keturunan yang jadi terutama bagi orang sudah menikah. Keempat A. Ajaklah istrimu masuk ke dalam kamar. Kalau H. Hantem terus. Modar tuh bocah. Itu nikah. Iya, tapi mau diapain ini malah. Nah, misalnya bapak nisin sunat, anaknya sunat. Itu bapak nisin sunat. Buset lah, buras deg. Iya, 2 kali ya. 5 huruf juga kata sunat. Yang pertama S. Sudah kewajiban umat Islam itu disunat. Yang kedua U. Ujungnya doang, jangan sampai kebongkot-bongkotnya. Yang ketiga N. Nangis-nangis dikit mah wajar, namanya bocah lagi disunat. Yang keempat A. Apalah artinya sebuah ujung? Jadi pikirin Pak RT. Lah antepin udah gorengnya bengkong. Yang terakhir T. Tontotin. Jadi kalau habis sunat nontotin, milik rezeki rada gampang dong. Mamangnya balik dari pasar nyampe. Nih mamang nih lihat tuh udah sunat tontotin tuh. Kasih lu gocap. Engkongnya pulang dari kebun datang. Tontotin lagi depan engkong 30.000. Berarti bocah 2 kali nontotin. Udah 80. Set gampangan usaha nontotin bang. Iya bocah sunat. Manjak mah baru besok pagi kebagian duit ya. Iya emang apa? Lah mendingan sekarang pengen dapat duit mah kita nontotin rame-rame. Siapa dong? Iya. Lah banyak yang ngikut gini dong. Lah banyak. Lah cuman menontotin di mana lu? Lah sono di tempat yang gelap. Mana sono? Iya. Sepi dong. Yang rame. Lu kalau mau nontotin? Iya. Di sini dong nih. Mau lagi banyak orang, ayo buru. Di mana? Situ tuh. Oh jadi kalau saya nontotin Mpok Ono ngasih duit. Nah paling orang mesti gini banyak mau sabu digeprakin lu. Lo masa bocah 80.000 saya digeprak sapu. Oh saya masih kecil tanda tontot tinggal pengapa dong. Kalau saya dulu tua banget sih kalau tanda tontot masa kagak ngejelepat. Oh ngejelepat apa nulungin modal lu. Kagak disangka abang pinter banget ngomong. Gue mirin kayak gini lagi kecil di sekolahin dong. Oh abang anak pendidikan. Wah sekolahan gue mah tinggi banget. Lulusannya 3D. Hebat jadi dokter. Kagak dong. Dosen. Lah enggak. Direktur. Lah lu budek orang kata kagak. 3D lulusan apa sih? 3D itu terbagi dari 3 kata. Lulusan D pertama. Ini dag-dag. D kedua. Dik-dik. D ketiga. Doang. Jadinya dag-dag dik-dik doang. Coba kalau abang anak pendidikan, anak sekolahan, sekarang saya nanya nih. Nanya apa yo? Bapak RT Jakar sama Entok larinya kencengan mana? Yang segala ditebakin itu mendung ya kencangan Bapak RT. Kencangan Entok. Kencangan RT budek. Kencangan Entok. Di mana-mana ke Bapak RT sama Entok larinya kencangan Bapak RT. Kalau kata saya mah kencangan Entok. Lah Entok dia masih jalan gitu budedot ya. RT mah kencang dia mah. Kencangan mana larinya RT sama Entok? Ya kencangan Bapak RT. Kencangan Entok. Apa sih kencangan Entok? Lah orang Entok dibawa lari maling. Entok ya? Iya. Ya lu nya geblek maling bawa motor di gudang bae. Sekarang lu gua tebak ini. Boleh. Bila gua malam-malam elem entok. Lu kenal nggak binatang monyet? Monyet? Yang kayak abang? Dah bukan dong. Bila gua kayak monyet. Monyet di jalan raya ada 2. Ada monyet di jalan raya 2. Anak sama bapaknya. Entah kanu. Nah pas lagi jalan teh nyebrang, ketabrak motor anaknya mati dong nih. Ninggal apanya? Bapaknya. Bener bapaknya lu? Bener. Bener lu bapaknya dong? Bapaknya siapa? Bapaknya monyet. Ilok gua bapaknya monyet. Kata bapaknya monyet bener guys. Nih, kalau abang anak sekolahan, anak pendidikan, sekarang tebak badean saya. Apa yo? Ikan apa yang matanya 6? Nah. Emang ada dong? Ada. Ikan apa yang matanya 6? Ikan sepat. Sepat mah 2. Ikan betrik. Betriknya 2. Ikan lele. Lele 2. Nyerah. Nyerah. Ikan yang matanya 6, jair. Jair mah 2 dong. Lah orang sekilo 3 jairnya. Ikan apa yang matanya 6? Ikan jair. Jair sekilo 3. Lah orang ada 3. Lalu bisa kalau yang 3 lagi 6. Kalau begitu mulai lagi kalau ada sekilo mah 3, 6 6 juga budak. Lalu kagak begitu tadi. Kalau lu tebakin nih. Boleh. Bila gue lem jair. Nih, masih entok ya. Jadi gue soleh lem entok, sekarang lu gue anu nih gue tebakin nih. Entok sama gajah tinggian mana? Tinggian gajah. Tinggian entok. Emangnya? Entoknya kabur kepala gajah. Lah emang kalau gajah kagak bisa? Lah kagak bisa kabur, ilok aja kabur, lompat ke robot rumah. Di sini kan daerah Jakarta. Daerah Jakarta. Jalan raya banyak perboden. Perboden. Nah, kalau abang ngerti artinya perboden apa? Tanda larangan. Nah, dilarang orang lewat, dilarang orang dagang. Oh iya, gue mau sekolah tuh, ayo. Sebab jalan perboden. Jalan perboden. Tiba-tiba yang dagang di jalan perboden tukang salak. Nah, itu tukang salaknya berada lewat dulu. Tukang salak ditangkap sama Kamtib. Tangkap orang berada. Dibawa ke kantor Kamtib. Bawa kantor Kamtib. Sampainya di kantor Kamtib, tukang salak disidang. Disidang tuh tukang salak sama Kamtib. Ditanya sama Kamtib, "Hai tukang salak." "Hai tukang salak, biar lu dagang ngabrak lu orang mau jeduk lu. Kamu dagang di jalan perboden. Iya lu, besok-besok mangkal apa? Ini hari kamu bakal saya hukum." Hukum tuh tukang salak. Mendingan mana kamu masukin salak ke dalam bol apa mending di penjara? Terus dong. Jadi tukang salak bingung, pusing nih mikirinnya. Kalau dia di penjara anak bininya lapar, nggak ada yang ngempanin. Masukin salak ke dalam bol, bagaimana rasanya? Ya, Karena tukang salak sayang anak bini, sayang sama anak bini, nekat dia demi anak bini. Baik Pak, mendingan masukin salak ke dalam bol. Bagian saya mah lobe dayo. Pasrah dia udah dunia. Kata tukang salak, siap. Siap. Masuk salak pertama, tukang salak ngejerit. Waduh. Ini sakit hidung perih lah salak. Masuk salak yang kedua, tukang salak sedih. Aduh Pak, perih banget ini. Pas giliran salak yang ketiga masuk, tukang salak tertawa. Tertawa deh. Itu kenapa dong? Nah, sekarang yang jadi bahan pertanyaannya, Iya. Apa sebabnya salak ketiga masuk, tukang salak tertawa? Tukang salak KPA kali itu. Bukan. Salaknya kecil ya? Bukan. Longgar nggak kali, udah longgar. Gis, bukan. Nyerah. Salak pertama tukang salak ngejerit. Yang kedua sedih. Ketiga tertawa. Apa sebab dia tertawa yuk? Sebabnya tukang salak tertawa ngelihat tukang duren dagang di jalan Perboden. Dung, ini apa urusannya lu salak sama duren? Lah salak kecil segitu perinya, komo duren ada giginya lu. Lebus. Wah si bego urus sifat masukin nginjak yang ngajret lu. Bang, oi. Nih ngomong-ngomong ge, orang sini banyak yang tanda tanya sama saya. Nanyain apa dong? Itu katanya yang pakai baju belang siapa sih? Nanyain gua? Iya. Wah orang sini gua udah pernah kenal dong sama gua. Abang yang siapa ini? Loh, itu gua yang main di film sinetron anak jalanan gua dong. Yang jadi siapa ya? Mondi. Orang sini setuju semua gini kan ya? Iya bener bang, kok bener mirip sama Mondi. Mondi pacara si Raya. No, kata bocah ge monyet belum mandi. Lu ge mirip dong. Sama siapa? Sama anak jalanan. Si Boy. Lah Boy udah mati PA. Si Repa. Repa mau perempuan. Yang motornya gede. Dia anak jalanan. Iya, yang adanya di RCTI. Dan lu orang kenal anak jalanan dong. Yang bagaimana sih? Itu yang di pinggir jalan megangin batok yang Pak Gobe Pak. Itu mah tukang sapir, bego. Iya tukang sapir anak jalanan nih, lo anak kantoran. Kalau abang mah nih, kalau dari kejauhan saya center mirip sama bintang film India. Yang siapa ya? Yang orangnya kecil. Set Mitun. Hitam. Govinda ya? Larinya kenceng. Amitabh Bachchan. Kecil, hitam, larinya kenceng. Si Sarukan. Coba ngelegek. Nih tuh. Cecurut. Monyong mendung. Hidup cecurut, hidup gua mati jauh gua. Abang yang siapa sih? Nama saya? Iya. Bang Bulu Ketupluk Prikitiu. Oh yang dipanggil Abang Buluk teh ini. Saya Bang. Yang punya bini orang Kerawang. Orang Garunggung, Bu, Panyingkiran, Rawamerta. Iya, yang nama bininya si Warsa. Waduh kenal. Pan kawin patungan sari 3.000. Si Abang dong. Iya. Bini gua boleh patungan, pantesan Po. Saya mah malam pertama nggak pernah kebagian orang-orang lagi. Bagian saya punya bini diobrolin dia. Nama bininya si Warsa. Warsa. Rumahnya di pinggir kali. Rumahnya di tanggul pinggir kali. Iya. Tetenya semeter. Tuh, tete siapa dong? Bini abang. Semeter? Iya. Ilok murun aja jalan lebur. Susu pada keplok dong. Saya pulang manjak. Iya. Bawa motor. Pagi-pagi bini abang saya lihat udah bangun tidur. Ngapain dong? Ribet banget, sebelah tangannya nenteng bak. Sebelah ini nenteng bak. Sebelah kiri nenteng gilesan. Yang ini lagi nenteng gilesan nih. Mau nyuci kali. Bini gua merajin dong kalau pagi nyuci dia. Orang sannya mati jadi nyucinya ke kali. Sangunya belum didandanin. Kakinya meleset di jembatan bang. Pas giran gitu tete nyebur duluan. Gila dong. Iya. Kaki bini gua begitu tete pak tunggal ya. Tapi alhamdulillah po, saya mah punya bini tetenya semeter gak ada untungnya juga. Untungnya? Wah, saya mah kalau di rumah makan nih kagak pernah beli lauk. Soalnya? Nih habis nyeburin tete pas diangkat udang pada rembel tuh. Udah ah, jangan suka ngejelekin bini bang ah. Iya, bini mau boleh dijelek-jelekin kayak bini lu cakep baik ah. Lah, bini saya mah bagus satu. Emang gua kenal bini lu. So tau lu ah. Nama bini lu si Sani. So banget apal. Orang Walu ya Wadas. Emang iya. Awak dong gede pala kayak lonca. Yang mana sih lu kah? No, bini lu no, emang gua kenal no si Sani. Nah, orang sini kalau belum kenal bini Bang Adung saya kasih tahu kok nih. Nih, Adung bini no. No, yang pakai baju merah berontol-berontol hitam no. Saya panggilin ya nih. Orang Sunda dia mau ngomongnya ke Sunda. Neng, Sani. Aya naon aa? Pakai aa dong. Kuring mah orang Karawang atuh abulu. Eta sia keur naon anjing? Ya iyalah. Eta si bulu kayak ngomong. Ngapa Lo kagak ada kesopanannya lo kagak tahu sejarahnya gua dapat bini kali ya. Marah dia dong. Biar kayak gitu gua bini boleh berebut bego. Kan ilok. Lah iya, kata tanya dah. Itu bini kayak gitu boleh berebut. Boleh berebut. Sama mandor dong. Mau ke kiri. Bang tikus kali dong ya. Jangan sok ngejelekin bini. No pono bini Bang Adung pono. Gelis teh nya. Gelis banget sih ya. Ya orang Karawang atuh ah. Mau tak kesini mukanya doang putih kayak hakim digaruk ngebul. Kebanyakan hand body bego. Gila kebanyakan hand body, gua duduk dekat bini lu kegaruk mata gua kelilipan. Nih, Pone, kalau engkau besok main ke Pulau Siri, jangan heran kalau ngeliat rumah Bang Adung bersih aja. Lah dia mah rajin nyapu. Bohong, bukan rajin nyapu, Adung bini asal kentut kayak plastik pada terbang dia mah. Tapi alhamdulillah Bang. Apa? Semenjak saya kenal sama Bapak Nisin, orang Pondok Benda yang hajat. Mbak RT Jakar ya? Iya, lagi bicara topeng, saya dikasih tahu Bang rahasia kecantikan wanita. Mbak Nisin? Duh. Iya. Bini lo kalau pengen cakep lo beliin kinclong sama RDR. Beliin RDR dong? Saya beliin RDR sama kinclong. Kayak orang-orang gitu ya? Iya, biasanya wanita zaman sekarang kalau pakai kinclong RDR mukanya merah, kulitnya tipis. Tipis emang gitu mah. Orang sini mah Bang pakai kinclong perempuannya sebotol sebulan baru habis. Kalau bini lu? Bini saya masa Bang asar dibeliin maghrib bures. Makanya dia di muka dong. Loh dia mah orang dipinum. Jadi uyup. Pan putih ke ucus-ucus kali dia mah. Udah jangan ngejelekin bini. Iya lu juga segala bini gua tetenya semeter. Jaringan kita. Bikin rumah kagak dicat jelek. Tuh bini kepo kalau biar kata jelek dipakein mah rada pantas juga. Alhamdulillah Bang, ladang manjak sekarang leher bini saya udah ngegeblek. Saya pakai kalungan dong ya. Pano. Pak. Oh, bini panoan ngagul orang-orang mah kayak gua dong nih. Pok, saya kok manjak ngikutin Bang Adung unggal malam. Wah, gaji dari Bang Adung saya kumpulin aja nih. Sekarang no, tangan bini saya udah pada rembel. Pakai cincin. Putil. Cincin dari mana manjak semalaman 30.000. Emang kalau kata abang kutil adanya di mana? Ini nyelap di tangan kutil dong. Bego, tua-tua orang kenal kutil. Emang kutil di mana? Kutil mah dalam hidung. Yang di sini mau upil budak. Hah? Upil. Set, upil meno, temennya Batak, adanya di pinggir jalan, kalau kempes di kompa dalam ban. Itu mah pentil. Hah? Pentil dong. Pentil mah setahu saya adanya di selangkangan. Bego! Goblok lu dong lu, kayak lu. Sampai dia tidak modar lu. Untung bagus orang kesebut, ilok kutil labrak-labrakan. Kutil lo gader ngabrak lu orang mau jedok ngomong kutil. Bang? Hah? Nih ngomong-ngomong juga kalau abang sendirian, abang belum punya pacar, belum punya bini. Iya. Saya kenalin sama cewek Cibenda Bang. Cakep dong. Oh, jangan tanya. Lu gua ngebel sama gua dulu dong. Lah emang abang bawa HP apa? Bentar. HP gua mana ya? Ntar saya panggilin ya. Iya dong. Abang dandan depan yang cakep. Iya, suruh keluar gitu, ada mondi gitu. Bangun saya keringan ganggu singa di lambang wajah priangan la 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 umat imut nalojo ceweknya udah keluar seri nanyari udah keluar berhenti larak lirik kena kepat mojang priangan berhentilah weh la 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 dira kesukan kebayang nambihan cahayana weh kom dangdosan sederhana kom bi berhenti kom bi kom kom. Kong, Pi, berhenti. Tuh, topeng udah keluar, Kong, Pi. Iya. Ih, bego. Ketok salaman. Lah. Kaki PA. Manjakan dia dong nih, gua rada kesel sama dia nih. Manjakan tidur. Anak seleng tidur mulu nih manjakan nih. Weh, Kong, Kong. Set metik. Kong, topeng udah keluar, Kong. Ya. Mati dah ini mah aki-aki dah. Woi, Kong, woi. Topeng udah keluar, Kong, Kong, Kong. Woi, Kong. Topeng udah keluar, no. No, topeng udah keluar, berhenti. Oh, berhenti, gua mau ngodein cewek. Jangan labu mulu tuh, berhenti tuh topeng udah. Kata berhenti, berhenti. Aki-aki PH lu. Berhenti. Bagian kualat ya sama dia mau dosain ya ora. Kata berhenti. Ya, aki-aki gila lu. Lama-lama yang enak gua apa? Ya si PA. Udah berhenti. Iya. Topeng stres, iya. Iya. Kalau hidup mah malu dia nih. Ya, saking orang hidup bukan aja joget, orang butut ini. Mang parang ledek mulu. Iya, orang kagak ada lagunya joget ya. Gila. Udah deh. Berhenti! Bagaimana liatin sampai besok pagi ya. Antepin nih, antepin. Stres dia mah, Bu. Lah. Bagian apa bagian kuat-kuat gitu biar ngarep-ngarep pakai kaki mati orang mati-mati ongkoh. Enak kaki mau ada kaki mati mah kita makan bekakak. Alo we. We, alo. Alo kok. Lah nyari nama. Ini mundur nih. Woi, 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 ini woi, woi. Woi. Nah ini apa yang kalian lihat apa saya punya kayak kelihatan ya? Pok. Ah. Pok, pok. Ah. Modar gua kagetin. Gua kagetin. Muka gua serem-seremin nih. Muka gua melawat-lawatan kuburan baru. Kilo. Orang niat. Kuluk. Orang niat. Kuluk. PA. Lu sekalian ngeliat menggidikan. Udah kayak ngeliat bangkai kucing. Dikumpul-kumpul. Boleh sifat lu setan ngeliat gua kesambet. Ala kok. Icit, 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 icit. Ala kok. Icit, icit, icit. Akhirnya ala kok. Amit-amit ya Bang Baik. Ini cewek kayak kekirik ya. Digodain ngelel. Halo, Po. Gila ini mah cewek. Nyotin kagak apa kagak melet. Halo, Po. Ono apa Mas? Setu yang ngomong gue yang ngiler. Sampean panggil aku. Cewek dari mana nih? Mana sih lo? Itu ngomongnya ulet. Yang ngomong lambat kayak orang Jawa. Nih lo orang Jawa manggilin gua. Ono opo Thomas? Emang nama gue si Thomas ah. Makanya gue mah belum pernah pacaran sama orang Jawa. Orang sini kayak banyak dong dari Jawa kagak ada ngomong kayak dia. Bini mah mendingan orang Betawi, mulutnya lemes, kalau berantem piring rak pada pecah. Iya kok kompor gidir pada kanyut emangnya. Cuman banyak untungnya bang kalau kita punya bini Betawi. Untungnya? Untungnya rumah kita kalau kebakaran laporan sama RT cepet. Gancang nih ya. Ada yang orang mulutnya lemes Betawi mah. Mulutnya cebrik kongko ya. Iya. Nih cerita orang Betawi rumahnya kebakaran. Laporan sama RT. Lari cerita ke rumah RT. Wah, nyampe rumah RT. Laporan. BPT, nanti lagi kebakaran di rumah gabur ya. Selamat TV. Lah yang mulutnya berenceng nih pakai rambutan. Coba kalau si Mbak rumahnya kebakaran, laporan sama RT. Wah, lari cerita si Mbak. Iya. Set, angus lu. Jawa lemes dia mau budak. Kalau nyonten seharian ini. Nyampe dah ke rumah RT. Laporan sama RT. Bapak RT, rumah saya kebakaran. Tolong siramin. Gebur. Selamat TV. Selamat dari mana? Sempak-sempaknya buras budak. Ono apa toh, Mbak? Ora nopo-nopo, Mas. Jawanya dekil, Bu. Tahu emang kagak nopo-nopo minjem topo. Minjem 3 kali nopo ge bersih lu. Mas iki jadi apa? Sopo sih? Sampean. Oh, kula, Mbak. Dalam. Mana yang dalam? Ilok panggung dalam. Wah, kotok nih orang nih. Mas iki jadi apa? Iki sopo? Sampean. Iya kula. Dalam. 2 kali dalam nih. Panggung dari mana sih orang cetekan pisang ya? Dung. Apa sih lo? Ono 2 kali dalam, apa sih dalam, Dung? Kalau dalam bahasa orang Jawa. Kalau kata bahasa Betawi? Kalau kata orang Betawinya iya. Lalu ngerti dong. Berarti dalam teh iya. Dalam teh iya. Iya dalam. Iya teh dalam. Lalu ngerti dong. Lah kan tadinya saya punya bini orang Purwokerto, Bang. Oh, pernah tinggal di Jawa? Pernah tinggal di Jawa. Ngapain lu sono, Dung? Di sono di Jawa saya bangun wayang kulit. Kalau di Bekasi? Di Bekasi saya bangun topeng. Lah emang bisa ngedalang, Dung? Lah emang abang belum pernah ngedenger saya mentas dalang? Lah emang rame? Dengerin. Ayo, ntar gua pakai nang ruwat lu, Dung. Saya mau ngedalang nih. Dalang adung. Rame orang nih, Kak. Ceritanya di negara Pendowo. Dung salah, Dung. Bukan Pendowo, daerah Pandawa. Lah kan dalangnya dari Purwokerto, bahasanya banyakan o. Jadinya Pendowo. Ya bodoh nanan deh gimana kata lu gitu. Saiki ceritane di negara Pendowo. Ya itu mah Jawa deh, Jawa kok Jawa. Ana siji putra Pendowo arane Arya Bimaseno. Si Seno. Bukannya Arya Bimaseno, Arya Bimasena. Lakinya Arimbi. Iya Bimasena. Kan dalangnya dari Purwokerto. Jadinya Seno. Ya bodoh nanan deh, Seno dah. Saiki ceritane di negara Pendowo. Ya dalang PH lu. Ana siji putra Pendowo arane Arya Bimaseno. Bagian Seno Seno dah yo. Seno duwe putra ngarane Raden Gatotkaca. Saya juga umen dong. Cilek wayang namanya si Kocok. Yang bisa terbang di negara Pendawa. Yang anaknya Arimbi. Anaknya Arimbi. Uset Raden Gatotkaca. Dalangnya dari Purwokerto. Turunanan Kocok dayong. Arya Bimaseno duwe putra ngarane Raden Gatotkaca. Bagian Kocok dah gua. Raden Gatotkaca sekarang kagak disongko-songko. Nah, sembayang dia dong ya. Gila wayang mati songko. Yang datangnya ngedadak, tidak disangka-sangka. Dalangnya dari Purwokerto. Turunanan songko deh. Arya Bimaseno ama Gatotkaca perang. Perang. Matine Arya Bimaseno ama Kocok kenapa no? Lah. Kekedik bae kali dong ya. Set yang tajam lo. Set kenapa nak? Yang bagaimana? Yang twing, Lah ini mah yang gatel. Kedik. Iya bener banget dong, dalang kotok orang tahu Wayang lagi kekedik. Aduh, kagak disangka-sangka wayang Abang Adung didengarnya kagak loco. Lucu dong. Gila wayang loco. Dalangnya bawa sabun. Anan ah, munjak lu. Mas iki jadi apa? Apa mbak? Sampean Kulo panjak mbak. panjak apa Mas? Tuh panjak topeng. Panjak topong. Bukan panjak topong, topeng. Kan aku dari Purwokerto. Ih dari Purwokerto dari mana gitu? Panjak topeng. Panjak topong. Topeng daglong. Topong. Topeng. Topong. Topeng gua ketok lu. Panjak topong. Panjak topeng. Topong. Kan gua ketok modal lu. Panjak topeng. Panjak topong. Bro nanan topongnya topong na yuk. Panjak topeng. Janganlah. Hari kata gua topeng, kata lu topong. Bercanda ah. Bego, gua gentak bercanda. Mas iki manjak. Manjak. Kalau manjak tuh siang apa malam? Malam manjak malam. Kalau siang ngojek. Wi getol sampean Mas. Ini tore getol orang Jawa gegar sebut. Malam manjak topeng. Malam manjak topeng. Siang ngojek. Siang ngojek. Bagus. Iya bagus. Malam manjak topeng. Iya mbak. Siang ngojek. Siang ngojek. Bagus. Iya bagus. Malam manjak topeng. Iya. Siang ngojek. Bagus. Modar-modar belangsak lu. Terima kasih Mas. Ya dibego kata modar makasih. Kata dia modar apa murunnya? Jadi malam melek. Iya melek. Siang juga melek. Yang melek. Malam melek. Malam melek. Siang juga melek. Yang melek. Malam melek. Malam melek. Siang melek. Siang melek. Melek. Ini melek udah manjak ah. Siang juga melek. Yang ngojek gilok merem pengen tabrakan lu. Malam melek, siang melek. Apa sampean orang ngantok? Ya kak. Kepret lu. Malam melek, siang melek, apa sampean gak ngantuk? Enggak tidur-tidur. Ya ngantuk mbak. Kan aku dari Purwokerto. Dari Purwokerto dari mana kayak ngantuk? Bahasaku kebanyakan oh. Iya ngantuk. Wong aku dari Jawa. Abu Donanan dari mana gitu? Ojo suka marah-marah Mas Bolok. Set si Bolok. Bukan Mas Buluk, Mas Buluk. Kan aku dari Purwokerto. Ya Buluk mbak. Bahasaku kebanyakan oh. Ya Mas Buluk. Wong aku dari Jawa. Buluk udah. Bolok. Abu Donanan bolok-bolok dah. Ojo suka marah-marah Mas Bolok. Ya biarin bolok-bolok deh. Orang marah punya penyakit darah naik. Darah tinggi. Emang tinggi kagak naik? Enggak, gua mau dari atas langsung jatuh. Bagus. Bagus. Lah hebat. PA orang jatuh hebat. Punya ilmu. Ilmu dari mana? Patah budak. Lah kebal Mas. Diurut. Lah banyak duit. Mata lu suek ah. Bercanda ah. Canda mata lu. Ojo suka marah-marah Mas Bolok. Orang marah punya penyakit darah tinggi. Darah tinggi. Terus menyebabkan penyakit stroke. Tuh, set. Jadi ojo suka marah-marah ya Bapak. Penyakit apa sih yang sampai stroke? Nggak bisa jalan. Yang jalan begini nih. Iya tuh Mas. Gitu. Yang begitu mah penyakit stroke. Kan aku dari Purwokerto. Ini dari Purwokerto dari mana gitu penyakit ya pasir sampai stroke. Bahasaku kebanyakan. Oh. Iya stroke mbak. Wong aku dari Jawa. Kurang lah dari mana ya? Bercanda ah. Kalau gue gentak bercanda lo. Sewo. Pengumuman. Pengumuman. Jangan segala pengumuman lama lu mah. Pengumuman penting bagi bapak-bapak dan ibu-ibu. Yang punya penyakit dengerin dia modar manten ini. Barang siapa yang punya penyakit gejala stroke. Stroke. Oh ya stroke. Lali aku Mas. PA aku Mas. Dilarang makan daleman atau jeroan ya Bu, Pak. Lah emang kenapa tuh Mbak? Dilarang. Oh, nggak boleh tuh Mbak? Nggak boleh ya Bu, Pak. Nggak boleh makan daleman atau jeroan. Dilarang. Oh, nggak boleh ya? Nggak boleh. Kayak macam hati. Kalau hati mah boleh, enak dan banyak vitaminnya boleh. Boleh ya? Boleh. Ucus kali ucus. Apalagi tuh ucus. Iya. Digoreng garing pakai biang kunyu. Kunyu. Atau nunjuk-nunjuk kemari. Warna kuning. Biang kunyit. Kalau ucus serapopo ya Bu, Pak, enak. Ampela ya. Apalagi tuh ampela paling gurih paling enak boleh. Lu dalaman apa sih? Dilarang makan dalaman atau jeroan ya Bu, Pak. Contohnya? Kayak kutang, cangcut, sempak. Bego. Lu orang sakit suruh makanin kutang. Jor gegar tong orang nu dewek ieu. Pak Jat jangan makan kutang ya Pak. Bodoh. Mas Bolok. Bolok lagi bae. Mas Bolok punya penyakit. Sehat, Mbak. Bilang aja karo aku, Mas. Emang kenapa tuh, Mbak? Oh, badannya aja kurus kering kuntet kayak petek kering. Kurus kering orang gua larang lo petek kering yang diajak itu. Emang kenapa? Lah petek kalau udah kering hitam banget kok. Lah emang Mas iki bening. Saking beningnya, Bo, kena lampu nggak kelihatan. Mungkin pasar saya mah hitam. Mas Bolok punya penyakit. Sehat. Bilang aja karo aku, Mas. Emang kenapa sih? Badannya aja kurus kering kuntet begitu kok. Aku kurus kering begini karena malam sering begadang, Mbak. Bergadang? Merokok tuh, Mbak. Olah Mas Bolok. Udah bolok. Ojo suka bergadang atau merokok, toh, Mas. Emang kenapa? Orang merokok dapat menyebabkan asapnya ngebol. Pak, Bu. Asap rokok ngapa? Ngebol. Yang main asapnya? Dalam. Yang suara cus cus cus. Dalam. Ngebul. Kan aku dari Purwokerto. Kurunananan dari mana ya? Bercanda ah. Canda mata lu suai kasal bukan aku canda lu ah. Pusing kalau Batman. Barbie. Batman gua ah. Lemak. Cemana lah kau sudah lama tak berjumpa denganku. Ini Jawa kemana perginya lo? Kontrakan belum imbas di Jawa. Tak kenal kau kepada aku. Emang siapa lu? Aku lah yang dipanggil si Butut dari Medan. Dah. Itu orang Medan Butut. Bukannya si Butut, si Butet dari Medan. Panggilan perempuan bagi orang Medan. Ini si Butet. Alamak. Sudah ganti Butut menjadi Butet. Dari dulu si Butet. Ah, cemana kau itu? Ada lagunya si Butet. So tahu kali kau itu. Ini kata aja itu si Butet lah. Butet, ala Butet. Ah, ilok Butut, ala Butut, enak budak. Andai. Kau kenal padaku? Sombong kali kau kepadaku. Emang kau yang siapa lah? Mentang-mentang sudah jadi pemeran iklan artis tercemar. Nyolong jemuran kali ya? Yang orang sudah perlu semua. Terkenal. Terkenal. Betul. Lupa kau sama kawan sendiri. Emang kau yang siapa lah? Kawan lama kau di Gampung Ujo. Si Butet. Ah jelas. Yang temanku waktu kecil. Ingat ku kepada aku si Garang Ujo. Kalau kau benar si Butet, kau ingat tidak kenan-kenan kita berdua lah. Yang paling romantis sekali. Yang kita berdua duduk di Danau Toba, Tet. Ah, yang kau berak di jalan waktu itu, Jak. Itu paling romantis sekali, Jak. Jadi teman gua lah. Kenapa lah kau marah ya, Jok? Jadi temen bilang-bilangin berak di celana. Alamak, GJ blues anak Ujok. Mata lu suek ah. Ujok! Hah? Aku sering lihat kau di televisi sama mamaku ikan emir sebarung. Yang ini si hidup itu? Jelas. Yang iklannya, mama, ayamku mana? Tenanglah kau adi, jangan menangis. Makan lu sana sama mie sedap serta ayam. Favoritku, Jok. Emang ada mie rasa tai ayam? Alamak, iklan terbarunya ayam apa yang tercepat ayam tulebo. Iklan mie sedap rasa kari ayam. Ah, bukan tai ayam, Jok. Dulu ku di iklan makanin tai ayam. Cebrik mulut gua. Ujok. Hah? Lah pergali aku, Jok. Emang gua belum makan? Tadi sore aku sudah makan, sekarang jam berapa lapar lagi lah aku. Nanti kau ikut aku saja ya. Kemana lah? Pasar. Pasar di mana? Itu perapatan Pasir Rebo. Tuh, aku sedang punya uang. Banyak uangku. Banyak uangku. Banyak kali orang habis jual HP. Alamak, pantai saja kemarin aku kobel-kobel tak nyambung-nyambung. Rupanya HP kau sudah dijual, Cok. Lu HP apa yang bakal ngobel sih, Tet? Telepon zaman sekarang, Ujo. Tet, aku bel-bel. Ah, bukan ngobel. Ini lu kapan kobel-kobel? Tuh. Banyak uang kau. Banyak kali. Kau mau belikan aku apa lah? Nanti kita beli ayam yang pakai tepung. Ayam pakai tepung digoreng kerennya kali. Yang di KFC itu. Jelas favoritku, Cok. Kau suka itu? Suka kali. Yang sering disebut flare chicken. Apa, Tet? Makanan apa itu lah, Ujok? Yang ayam pakai tepung. Ayam pakai tepung digoreng renyah gali. Yang dimakannya krenyes. Itu namanya fried chicken, Cok. Hah? Fried chicken. Fried chicken? Jelas. Ah, tadi gua suruh makan tai ayam. Ya, terus. Gua makan saja itu flare chicken. Pusing-pusing mikirin bentuknya lo. Ah, sudahlah. Kau bikin pening ke pelaku saja. Apa kau? Aku mau menghibur Bapak Sebul jahat. Bacok modal lu. Bapak Saiful Hajat. Yang sedang berpesta. Iya hajat. Yang sedang merah-merah makanan. Iya hajat. Yang sedang berpesta. Iya hajat. Jangan banyak bicara, gua keprek ke meledu, gua sok. Iya ilah. Asal gua ajarin marah lu ah. Hei! Si bapak, si ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Tak usah lah aku ajari ya. Berani kau kepada aku. Jangan banyak bicara kepada aku. Sakit budak. Banyak bicara kan gue. Hidung gua memang pletek. Wah. Lain. Kenapa sih dong? Orang tahu lebihnya dia. Hei! Si bapak, si ibu. Bapak-bapak, ibu-ibu. Tahu salah kau jadi aku balaku. Jangan banyak bicara. Ku kepret kau meledung. Hei, si bapak, si ibu, ayo bicara. Ayo bicara. Ayo bicara. Tadi aku bicara. Semperet kali kau itu. Kenapa tak kemana semperetnya? Kali ini aku akan membawakan lagu sebuah lagu yang berjudul Goyang Domber. Goyang Dombret. Dangdut. Bukan dangdut, dongdut. Ah, ucok dangdut ucok. Dongdut. Ah, cuman aku itu lah musik dongdut. Tahun 2017 dikombinasikan musik dangdut menjadi musik dongdut. Cuman cok? Nih, lu dengerin nih. Cemplak bunting tinggal, cemplak bunting tinggal, cemplak bunting tinggal, cemplak bunting tinggal. Abi cemplak bunting terus tinggal. Siapa mau bertanggung jawab terang dot? Kagak ada orang bapak lu, bapak gua bareng ngikut. Ah. Itu lagu dangdut. Dongdut. Dangdut. Nih, tumpak tungting tinggal. Tumpak tungting tinggal. Dangdut. Cemplak bunting tinggal. Dangdut. Tumpak tungting tinggal. Dangdut. Cemplak bunting tinggal. Dangdut. Tumpak tungting tinggal. Dangdut. Cemplak bunting. Sampai dangdut kok cemplak juga ucok. Nyanyi orang mau hati ku mah dapet ku cemplakin. Siap bere goyang aku bere nyanyi. Ayo, siapa goyang? Goyang dember. Ah, goyang dember. Asik goyang dember. Ah, goyang dember. Sujo. Cemana pula kau? Ah, orang ada. Udah, interview nyanyi kau jangan bersama. Ketinggalan. Ucok, pintar bernyanyi kau Ucok. Batak budek. Kalau gitu kau bernyanyi aku bergoyang. Bego. PA lu. Ujung bagus gua nyebur. Macem-macem saja. Kau berani kau kepada aku, Ucok. Macem. Aduh, mulut gua kebelasak dong. Enak lagu gitu. Enak lagu gitu. Enak. Kau ganti saja lagunya Jaiponan. Jaipongan. Seminggu di Gerawang. Saya belajar nyinden. Keder tak bisa pulang. Aduh, aprak-aprakan gak lu, gua injak lu. Tak bisa pulang aku, Jok di sana keder aku. Orang gua tak keder lu jadi dia ngaprak wae. Besok lu kalau ngeliat di Kerawang gua cancang lu. Kira aku kambing, Ucok. Atuh bader. Aku yang bernyanyi, kau yang berngibing. Yang ngibing. Kau lah masa aku ah. Ngibing. Kau berngibing, aku bernyanyi lagunya yang berjudul Daun Pulus Pusar Bodong. Mantap. Ah. Daun pulus kisar bojong. Gak usah kau wajari aku tes ini kayak kemplong pula. Kau berngibing, aku bernyanyi. Dong. Ngibing. Lagu daun bulus, busur bodong, kampung bujung. Haji Iswanda. Wah! Emang lu udah bisa dong? Nih, lu liatin nih, ibingan gua nih. Ayo, ayo, bakar dia, bakar dia, bensin, bakar dia. Jangan dibakar, woi. Kenapa laku? Udah hangus. Pantesan kau bau, Cuk. Oh iya, beri. Nih, dengerin. Nih, kenangan nih. Daun bulus ya. Kumat ting ting, kumat ting dah, kumat ting ting, kumat ting dah, ting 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 ting. Bangunlah. Bernyibing tak bisa, bernyanyi tak bisa, apa lagi kau bisa? Siap ke bernyibing? Nyahan dalam iya katineng enak juang ayak kamelang daun pulus, wah, selembar-selembar daun pulus, wah, selembar-selembar, selembar-selembar, segeblek, segeblek, selembar ujo. Di mana-mana kita daun pulus lelambaran. Tak bisa aku ngomong seperti itu, ku ganti saja selembar-selembar. Lu ganti ke segeblek-segeblek, ayo. Ganti ucok. Lu kudu segeblek sama selembar mah. Bernyibing aku bernyanyi. Ayo. Daun pulus, bah, segeblek, segeblek. Tak enak ucok. Gua cepet ah, orang enak nyanyiin gae lu. Selembar orang enak apalagi segeblek. Aduh. Pusing malah Batman. Jangan ngomong Batak, tenggorokan saya pada sakit bang. Ambilin air, pengen minum. Apa? Pengen minum. Udahin mulu nah, orang dewek. Ngomong Batak pada serak tenggorokan saya. Nih. Terima gaji. Dari gaji apa kasih air? Air bukan yang digaji. Ucapan. Terima kasih. Solo ngajar-ngajarin artis pakai diajar-ajarin suwe lu. Wah, artis PA. Diajarin salah, orang diajarin salah. Eling-eling. Hah? Eling-eling. Tadi orang makalian lu. Aku lupa. Udah kawakan lu omongan lu. Bego-bego. Mana? Ini. Pakai nyolek. Ya si bego diketok nyolek. Abang ah, sesuai deh ah. Di sesuai. Apaan lu sesuai itu? Bahasa Inggris tolol. Ya lu yang bego. Bukannya sesuai. Apa? Kata-kata romantis. Iyalah. Gini nih. Abang so sweet. Ini abang mukanya imut-imut kayak boneka deh ah. Boneka Barbie. Boneka teluh. Bego teluh imut. Sini dong. Serem teluh mah. Ah, bunga kegedean ah. Abdi lu. Ah, masih kegedean ah. Ah, kekecilan itu bego mata. Nah, ini baru betul. Bentar ya Bu, Pak, embitan ya. Embitan. Wih, lu orang mau minum pakai embitannya. Ih, kasih tahu orang sini takut nungguin. Udah sebentar sebelum dulu. Artis bernyanyi saya akan berminum dulu. Buronanmu bermantok lu. Ini tolong pegangin mic aku. Hah? Mic aku. Masih muda kayaknya. Ya si PA. Hei. Dulu. Apa sih lu? Lu ngapain? Minum. Lu minum maling-maling di sini. Aduh, sampai tumpeh-tumpeh. Wah, jadi bisa ya. Basah. Bicek tuh, jadi itu bicek. Mata lu yang picek. Megang nih. Di sini tuh. Hah? Wah. Di mana, Bang? Lu lihat ge, sini giniin jepuan kayak macam sinin jepuan kokom dongkrak, koncing lancip, jajah balebat. Iya. Wah, di sini nih, sini nih, emang kodenya di mana? Di sini. Salah bego. Kodenya di mana? Ini. Nah, itu baru bener. Halo. Sini kita contohin. Gua bilang KPA lu. Makasih, Bang, dikasih bangka. Bangka. Martabak kan yang gede. PA. Hah? PA. Emang saya mah demen banget, Bang. Makasih loh, Bang. PA itu temennya Sinting. Iya, emang itu yang tipis banget kan, yang emang pakai cikur dikit, Bang, emang tipis banget itu. Emang kalau Sinting apanya dong? Pakai cikur dong. Pakai kencur, Bang. Adanya di Kerawang juga ada. Sinting. Yang tipis-tipis. Sinting yang temennya gila. Hah? Gila. Iya, saya juga tahu, Bang. Gila. Enak banget kalau pakai kopi, Bang. Mau salah ke situ-situ lu. Si lomang disemutin. Wah. Emang ya. Ini yang gila gua perlu ya. Nih, di sini, bukannya di sini. Oh. Nih, di sini. Entah kan. Latihan nih. Habis dialing-alingin tuh baru kita minum. Nggak nyambung itu mah, Bang, kagak masuk. Nggak bisa ya? Nggak bisa lah. Kalau begitu mah panenan. Bulu terlalu, bagaimana sih caranya yang penting air masuk dalam mulut. Buluk, marah muka biru ah. Orang-orang mah marah muka merah buluk. Habis dikerokin. Dikerokin mah merah. Panasan. Iya merah. Lauk. Iya biru. Oke kalau gitu abang aja yang nyanyi, aku yang joget. Awas kamu nyanyi. Oke. Reggae bro. Oke para hadirin yang berbahagia, saya akan membawa satu buah jadul lagu. Lagu reggae gue nih. Oke. Anak reggae gue mah. Reggae bro. Teprok bae bu, bukan anak reggae, anak PA itu. Mas anak reggae dan anak orang gila. Anak reggae. Anak reggae mah di mana-mana ge putih bang, kagak ada yang hitam. Oke, baiklah para hadirin yang berbahagia, saya akan membawakan judul lagu reggae yang berjudul lagu Coy. Bisa nggak lu joget reggae lo? Siapa? Lo joget reggae? Gak bisa lah, gue enak gaul. Coba gue liatin. Iya. Ayo lo kan anak reggae begitu. Bukan anak reggae. Anak apa? Reggae mah judul lagunya kalem deh mana? Bagaimana? Kayak macam secangkir kopi. Oh gitu. Kalem deh mah. Secangkir kopi menemani saat ku duduk di sini. Deh jogetan nih. Bagaimana? Banyak. Banyak. Joget nih. Reggae. Siap. Rudin pergi ke pasar. Rudin mandi dulu. Anak reggae dipayungin. Maaf, ibu-ibu bapak-bapak ini bukan anak reggae tapi anak monyet. Soalnya dipayungin. Oh, orang enak joget reggae. Ya. Oke. Oke. Musik reggae judul lagunya Coy. Musik. Es krim 2.000 rupiah rasanya mantap. Es krim coy. PA coy. Masa anak reggae es krim emang ada? Enggak ada no, kata dia kan no, temen lu no. Judul lagunya coy. Ya saya juga ngerti bang, judul lagunya coy, belakangnya coy. Tapi kan depannya es krim. Emang reggae gimana reggae? Nih kayak gue. Nah, ini anak reggae nih, selalu ledek nih. Badu reggae-nya. Cewek bulat jablay dadakan 500 hijina wak wow. Cewek bulat. Kayak lu jablay dadakan gope ya? Jablay yang dadakan gope. Iya. Itu yang anu teh ya. Tahu bulat. Oh, salah ya. Goreng di ade akang. Oh. Kesel gua sama tukang tahu. Emang apa? Dagangan naik mobil. Ya iyalah, masa naik motor bagaimana ngegorengnya keles. Anak gua beli tahu naik mobil ngejar-ngejar tukang tahu sampai nyampe Bandung. Beda lemes lu, Bang. Malah buang mulu tukang tahunya. Bohongin. Tahu bulat gue pegang pada kempes. Bulat dari mana tuh tahu? Digigit kempes. Emang iya sih. Dia mau tukang tahu lu, Bang. Enak. Enak.